Los pacientes aptos para realizar una prueba de ventilación espontánea deberán cumplir los siguientes criterios: corroborar que la causa que originó la necesidad de ventilación mecánica esté resuelta o en vías de resolución, una estabilidad hemodinámica aceptable sin arritmias, sin requerimiento de drogas inotrópicas o vasopresoras, estabilidad clínica aceptable, idealmente afebril, y por último, evidencia de esfuerzo inspiratorio espontáneo. Si el paciente cumple con los criterios de desconexión, se realizará una prueba de ventilación espontánea. La misma podrá hacerse en CPAP de 5 centímetros de agua, presión de soporte de 7 centímetros de agua y 0 de PIP, o presión de soporte de 0 con PIP de 0. Independientemente de los tres tipos de prueba recién citados, lo fundamental es no desconectar al paciente durante la evaluación. El objetivo de esta estrategia es permitir que durante la prueba el paciente exhale a través del filtro exhalatorio. Si el paciente reúne dos o más de los criterios de fracaso durante la prueba de ventilación espontánea, se considera falla de la misma. Si el paciente no tolera la prueba de ventilación espontánea, debe ser reconectado a ventilación mecánica en un modo confortable y no fatigante y ser evaluado al día siguiente. Si el paciente tolera la prueba de ventilación espontánea y está intubado, se debe evaluar la retirada del tubo endotraqueal.